Khatvei ding u tina. Ga kijiu te. Pakai phai. Phat jousen. Pakai aphai. Phat jousen. Eiho Pathen, eiho dingin apha mong mong e. Upa pu thusei chu agil lheh jengin, very relevant topic ahin. Athu dehset in upa pu o hi ka cha lheh jengin. Apeng lhung kei in agim hih beh jengin angai in. Aha pen chin in a ngai cheh cheh in. Ijeh a hi la sah jong them ahi ti kahedoh in. Ka cha lheh jengin Pathen in amangcha in thugil tamtah eisei peh uvin, ama jal in jong Pathen ithangvah uve. Idin jing lai uvin, ken jong ama sei neokhat summary in bol ing katin, nao jong nading ta diuvin lang, natou sim diu katahsan in. Opium a kona kiladoh eihon isei u, kani tiu hi medical term a keihon morphine katiu hi. Morphine kiti hi opioid analgesic kiti hi. Opium a kona opioid tin min hung kiladoh a. Opioid analgesic kati phat teng ule painkiller, natna sumang theilou lah lah a ahat penpen chu morphine ahi. Hiche chu bazar a number 4 kiti a. Heroin kiti a. Heroin sanga anem jep chu eihon brown sugar iti pau khu. Family khat ahiuve. Ahon ahon uva yellow color hung hi thim phat teng le khun brown sugar hi a. Ahin suhchil kit uva ahile hung kang a che khu heroin hung kiti a. Number 4 tia hung kijoh ahi. Nahethem uva. Ijeh a hi heroin hi cancer vei ho, loudang jousen anatna, aguchang nat, athohlel ho loudang in anatna lamang thei talou. Chuphat teng le morphine hi hospital a kikoi a, joh jong kijoh lou a, doctor in kipeh a kinehsah ji ahi. Toute. Hijeh chun kathuseina khat a jong tunai chan kana sei kha in, kakihousah in morphine in nikhat in kalungsunga complain ahin bol in. Sir, kei hi natna nathohlel pen pen u lamang thei pa chu kahin, ipi tile ibang lom lom a neithet uva, dragon thilha pu neiso ham tin kalungsunga thu hung seiyin. Kei sanga khoh jo khu, nakhut a nachoi u tobacco kiti khu hi ati chu. Dum mom mom lou chun kei hi ase lama eiman lou ahi. Number 4 ne nati ho khu apatna chu dum mom chep le mom ahin mom mom uva, chilai a um nicotine khun kei duchatna ahin pe a, abana tep nom tep nom a khangdong ho chu number 4 ahin neh jiu ahi. Hijeh a dum mom kiti hi kei dinga kapa tobang ahi. Dum mom khu jail a koi leu chun cha dang anei thei talou ding. Heroin kiti hi neimu talou diu ahi, hospital bou a neimu diu ahi tia kalungthim a complain ahung bol ahi. Hiche thu chu program khat a kana sei tai. Mi tamtah in jong ina ngai diu katahsan in. Tu jingkah in phone khat ahung in, gollhang lang, lamkai len lang CNC hilou deu, aneo khat, group itam uvin, group la, group khat tampi ho la khat la lamkai khat chu ahin. Kanop nop phat le kapho ji, kadei dei kasei ji, aman jong u bol a ibol kakingailut lheh jeng hon ahin. Sum apoimo jongle hin thum jin, kahin nungpeh ding ahi ti jin, adei jaja kisei jin, khatvei jong kanung mu khapon. Tumasang jong chun kanoh in, ajeh chu, tunai cha hin kani, sum kahin mu dingin, hijat neipeh in lang kahin peh ding ahi, atin, message kavet peh pon. Nini phone call kalah lou le alhase in. Hichun, kani kiti chu amin phah jeh a chu kalunghang a kanoh ahin, kakihou hon tan. Kaseiyin, ipi dinga, tu jingkah in kaseiyin, kani kiti nahin min phah ham kei koma, kati hin. Hiche hi Pathen in suhmang dinga idei u, ibol mong mong diu thil ahi e. Ipi ti pan nalah got uvam kati ahile. Heu, kei hi lamkai khat kahi vanga CNC kahi pon, CNC jousen tax ala ahile, anoiya hon lalouvin kaum thei pouvin, share kanei uvin, keihon jong ji le cha kanei uvin, sum le pai kapoimo uvin, ahahsa lheh jeng ahin tin. Ken jong kaseiyin, kei jong doctor tampi kaum uvin, kei jong doctor khat chu kahin. Doctor dang hon jong natong uvin, hapan in napang uvin nampi a dingin. Ahivanga taona muna gache a nampi dinga tao khoh khoh chu kei kana hi kit e. Thil bai ahipoi. Thil pha idei ahile eiman pat a vetsah ngai hi. Hijeh chun midang in abol vanga nabol teitei got le nadinmun dih kasapoi. Nangma ma in thamda in lang example khat hung hin, tin kaseipeh e. Henge he u ati e. Upa pu in thu ahin sei, ahin sei sei in achunga konin ahin jut suhsuh in achaina in eiho khut ahin ngam tai. Koiman nasol hiun, eiman ilunggel in Pathen a kahi ti kihet u hitiun hileu hen thil phalou chu ibol lou dingu. Ibol lou phat tengle koi hon tax koi koma lah diu tam, muchitu umlou ahile. Chun, ya hile nao kinei thei talou ding. Hiche bol bol ho khu sum deilou in akimu dingu, radio deilou in radio kimu diu. Aloi hon akibol so so uvin tin. Kei koma in asin, kei jong bol dingin eihung tem tem jing u ken. Pathen in pha asah ahile bou kabol ding, Pathen in pha asah le cha eipeh ding, pha phatai tile eipeh be lou ding atia. Kana bol da le nang nahung pen hi eiti. Tuhin cha numei thum pasal thum kadam uvin, hilai a chun kei hi aneo pen lah a, kei noiya numei khat um ahin. Mi ni chu kana um lou diu hitai, tunia doctor khat hi lhahsam di dan hi. Chikeu hilouvin, hahsatna genthei ijat athoh hon vangin kanu le kapa hin, Pathen in atuhchah jing lhonin, kapa hi ataona chu ipi ham tia ahile, Pakai, haosa valeng nang kahaimil ding hi nei haosah sah hen lang, kadei, kanei kham bou neipen ti hi katao jing ahi. Kacha, cha hi ja neipen, chiho lah a khat beh, pol 10 pass nei pass sah in, ti toh atao hon hi. Ataona hon very simple. Ahivangin Pathen in chapa thum apeh ho. Tuni khoin Pathen loupina dingin, kabon uvin gazetted officer kahi tauve. Chulai a chun, houbung sunga jong finance treasurer hi jing honin koima chan amani chunga sum kitah louna in complain aum khapon. Midang in atuh phat phat le, kum thah nikho le kisam bu ching louna aum ji. Sum akol jat u toh, submit u toh, alut jat chun akitoh ji lou hi. Amanin tuh phat phat le ima boi ji lou hi. Hitabang pa, nu le pa kana nei jeh in jong, Pathen min kathangvah e. Tunin, chi gollhang lamkai pa koma chun kaseiyin, Boi gelin, tui dinmun hi Pathen in thupeh nei tauvin, phatthei boh nom u hin, nagamsung uvin kisuhtheng uvin ati hi order ahi. It's an imperative sentence. Hijeh a hi hahsa jongle, tua hi genthei ithoh uva, tax ilah dauva, itu dauva hile, khonung tengle imu diu chu, tua igenthei nau toh tepi hoi hilou ahi. Katipeh e. Roman bung 8 chang 18 na jong chu, Rome te bung 8 chang 18 na chu, Paul in ana seiyin, tua genthei kithohna hi, khonung tengle iloupina diu toh te thei hoi ahipoi, tia ana sei jeh a chu, solchah jouse jong gentheina thoh ngam hiuve. Kanu kapa jeng jong, gentheina chu ja thoh vanga, thilse bol in ana kipe hon poi, tuni khoin. Pathen in mi phatthei boh tengle, iti um ji ham ti chu keiho chateuvin experience kabol ahiuve. Ka u tahpen pa jong, CRPF a tuhin, Deputy Commandant ahin. Jammu and Kashmir a 2007 chun, kikaptona khat aumin, Pathen songin akonin, koima lut ngam poi, ama galut in. Melmo chu aga sugamin, achomlam tah in seng katin. Independence Day din highest Police Medal for Gallantry Award, President's Medal for Gallantry Award kiti chu akisan e. Hiche ni a ding chu thi thei dinmun a um hin, aloipa kap khauvin. Hijongle kidang tah a Pathen in, kamang gei un jong eihung seipeh uvin, ken kaven mong mong e ti chu. Kamang uva o a hung seipeh ahiuve. Mang kibang chet ajinu toh ken kanei lhon ahi. Athugin jong kibang ahi, Jesu in ken kabol e, ken kaven e ti. Hitabang a hi Pathen hi natong thei ahi pa hi kahinkho experience kanei jeh ahi tuni khoa. Kuki Zo chate dinga jong Pathen in sei ngai uva, tuni khoa ikihambol uva, inopsah nau themkhat ipampai uva, gentheina themkhat inu ithoh uva ahile, tunaicha kum khat kum ni a imu diu hi thupi val ahi sopite ho. Hijeh a hi, nagamsung kisuhtheng un ti hi bol lou thei lou thil ahi e. Hijeh a hin, thu ahin sei sei na hile, Upa Mangneo in thil dang asei ho jouse chu summary hi thil khat bou a bol thei ahi e. Ijole lekhabu hi tin sona pastor lamchaina hin nei ding hin, thumakai kasei thu hin. Nakichoh teng ule navet diu chu hi, hepu jong kavetsah tan. Alai a um hi ipi ham, Kuki Zo Lhagao, Sol nang le kei hiu chu. Circle hi chu. Hiche hi athupi dan dan chu, vannoi leiset sanga na lhagao, Kuki Zo lhagao khat hi athupi e. Kei dingin a value nei joi tia Pathen in avel vel a 20, 30 vei chilai asei ahitai. Anina a, hiche vengtup ding haosa ho eikoipeh uvin, athumna a, nam lamkai ho ahin koipeh in, chuchunga houna tong ho eikoipeh uve. Upa Mangneo sermon chu ngaisoh kei leu hen, hiche ho jouse hi amin phah soh kei hi chu khatcha min phah lou umlou hi chu na. Achaina chu, athupi pen a nang le kei chunga kidepend e ahin ti thu ahin, hicheng li hi akitho lou ahile, achomlam tah a sei a chu, igam u theng jou lou ding ahi tina ahi. Hichun Pathen in hiche lhagao picture hi eina pehpeh ahi. Hiche igam u hi eihon, imi hinau le, ikivaipoh nau le, i structure u kihet lou vang uva, Pathen in het a. Eiho hi ahun hun a, amasa a, nam natong ho thunei pen ahi jeh uva, thaldom ho ahin kou masat. Abana haosa ho ahin kou. Abana houlhacha ho vel gup ahin kou a, vel thum bou hung u ahiuve. Hiche hetthem teng ule, igam u theng jeng ding ma jouse hung kicheh ding, khat bou in changchang a ibol jing lai seuva hepu. Imolso jou lou diu ahi na. Hijeh hin, tuni kho in sopite ho, challenge kahin bol ahiuve, hitabang chanvo hi, imatia imu kha lou, koima nam in achan lou, Pathen in eihin vil u hi athupi val in, chuteng le political dinmun a iumna, tulai tah jong Naga hon jong ei-en lai tah u ahin. Pathen in eipanpi uva lung ihol uva ahile, ima jouse ho phatna hung kihei jeng thei ding dinmun a imu uve. Mihem vet a vang impossible ahin, Pathen a dinga hi ima jouse hi ama chiva sei tabang banga chalha jing thil ahibouve. Hiche hi, thu hi kahin sei ding ahitan, tuni kho in Pathen in eilungset uvin, hiche hi edition lina, fourth edition ahitan. Maranatha ho nasatah in kano in ahile. Khatvei nilhah tun tu Pathen nia hi themkhat beh nahin jo lou uva ahile. Mipi hon eihahdoh behseh tan ka answer ji kahe tapoi. Ahiloule sum peh gu bribe nga nangai u ham, angai jongle in seuvin. Asot behseh tai kaga toh da ahile. Maranatha neipa Khaiminlun in, Modi in eihung bribe jongle chikhal val a kinona ji umpoi, ati peh in. Jan khang khang pung khat khat chan geiya na katoh hi, pung khat chan geiya lim ahin thot jiuvin, hiche hi copy 1000 hung kibol chu totna hilou hi sopite ho. Amaho jal in jong Pathen ithangvah uvin, tuni hin 94 copies bou ahin chai uve. Gospel Without Borders kiti WhatsApp group khat aumin, hichea hin ho lamkai chom chom ho le evangelist ho jong ajauvin, chulai um ho jong phasapin ajao maithei u ahin. Chulai mun a chun khatvei hi, chulai mun chu khu ahile, athengset a hiche jeng jong hi soft copy a kathot jongle delete peh jeng u ahin, GMFDI akiti ahile, poison ne bang jeng u ahin, lungdong um kasah in. Allergic chi jeng u ahin, ken kahethem poi na. Tua hi mun tin gam tin a jat dang tin jong ahin order u ahitauvin. Chuna chun mi khat in ahin sun in, ahin sei in, Doctor Hegin jong lekhabu asut ji a, chulai a khu sum holna nei a, gajoh ji e, tin. Pathen eivilna thu kisei le, admin nu ham pa ham chun delete eibolpeh thu thu jeng uvin. Pathen vilna thu kisei thei poi, lhagao thu hi. Hinla, hiche hi ahilou beh a ngohna pa chu, ni ni cheng a koi uvin, chuna sei u adih mong mong poi, delete doh uvin ahithei poi kati vangin a delete pouve. Kasei ahi sopite ho, hiche masanga third edition a jong chun 2,17,000 kasengin, chulai a sum kijoh doh a mong mong a, kakoma, asum katham kha lou bek bek chom a kakoi chu. Maranatha te koma sim uvo, hijat ham kati ahile 80,200 ahi simdoh uve. 2,17,000 kasen ahi. 500 copies a chu. Chulai chun, GPay a themkhat hung hot a chun calculate kabol ahile 80,000 lang diu kachi ahi. Ken chinu koma chun kasen, Gospel Without Border a jong hiti lom lom a lungthim set di jong, i group jong kitoh poi, nahi mong mong poi, delete ahi jongle delete uvin adih poi. Pathen in hiti lom lom a hiche mai mai a sum hol ding a tong hol ding in vaicha lom lom in eikoi poi, kati hi. So CSO jouse free kabol a, gift kapeh jeng teng le chun imacha val ji talou hi sopite ho. Tuni kho in jong, tumasang kasei jing na in, edition pa hi, hiche hi, 2024 chan, ningkum December chan a Pathen eivilna jouse complete a um ahitai. Pathen eilungset uvin, edition seh le athah athah nahon nahin sei jiuvin, chulai adih poi, Doctor Pu, chulai spelling adih poi nati ho jouse note down kabol, kasudih, kasudih jengin, chuvang hi smart mong mong ahitai. Hiche hi hoi cheh cheh, pha cheh cheh ahin, aman jong extra, amasapa edition chu sa 550 itiuvin, kalsah ding chu 700 ding kati uva ahile, kagel gel kit in adih thei mong mong poi, min kichoh jou lou diu hive, avat vat chu ken toh jeng tange kati kit in, 600 MRP kasut peh in. Chuna hin lesson hi chapter hi nga tabang kihap bei na masa sangin. Chuphat le semhoi thei thei kisemhoi in. MRP hi 600 a kisun in, khatvei in jan hin jong kasun kasei tan. Hiche hi tunia hi copy 90 bou, 80 bou chilai a um in. Tunia ilah uva ahile 500 ngai kilah diu ahi. Jinga kilah nom a um ahile jinga pat 550 ilah ding u. Ajeh chu, hiche keu hitalou, English edition jong translation ache jingin chomkhat jou phat le English edition jong hi copy tampi hin sem uva, ikitho khom uva, vannoi pumpi a ihop jah ding u. Mihon Pathen eivil nau ahet teng ule, eiho jeh a eikichat ding hilou, Pathen in eivil pau ahet teng le. Tua jong hi, imelmateu kicha gam ahitai. Ka status a kakoi ho khu, sopi Meitei ho jong avet avet jiu hin. Tulang lang hi, masanga chu eina tot nop nau hiuvin, tulang lang hi, eikhum thu jiu ahitai. Hiche thu amu phat teng ule. Eiho sang sanga Pathen in adinpi nam mite hiu hi, imelmate le, isopi Naga hon ahet u chu. Nagaland lang ho cheng jong asei jiuva, kihou jiuva, Kukite hi ipi lom lom hiuva, government khat in asuh chimit jou lou ham tia hi, kholai a kihou ahiuve. Akihou jou pet pet uva kaloi ten phone eibol uva, milai hin nangho thu mi kihou ve tia isei peh u ahiuve. Na, eihon Pathen eivilna loupi dan kihet mosah uva, seichu, seito itho nalai u chu. Mi kidang tah mong mong hiuve sopite ho. Pathen in nganchina bangin suttho in kabol tan, seitho in jong bol thei chan kabol in, kei a lhinna imacha umpon, lhahsamna jeng kakimu e. Pathen henga kasei jin Pakai, mipha hijat uma, ipi dinga kei khel khel, hiche bol dinga nei ngansi ham, phat jong kanei poi tin kakiphin ji. Midang mang jeng tan tin kakisurrender phat phat le, jih ding lekha thah thah, lunggel thah thah eipe jin. Kanop kada in kasun kit jing kakipan ji, sopite ho. Thil nom vang ahipoi. Kei nei ve uvin, Pathen in nangma ngailut jeh a hiche eibolsah ahi. Hiche hi Pastor Lamcha eiho lah a senior pen in taona eimanpeh ding u, athah ahilou jeh a Pathen henga dedicate eibolpeh uva ahile copy chu ijou le kilah thei u ahi. Hiche masangin Pathen in tu jingkah Bible study bol dinga katou le kalungthim a ipi lunggel khat ahung in Bible kaphohdoh ahile kalunggel bang chet in Pathen in kidang tah in Bible portion khat eivetsah in, hiche chu hin simdoh inge katin. Hiche jou phat teng le taona hi. Hiche hi dedication prayer, Pastor pan ahin nei ding ahi. Phatah in ngai uvo sopite ho. Agil dan dan hi, hichea thil soh jouse hi Bible a kisun soh ngen ahi. Ipi atile, Bible a um khapoi tiu ham kalungdong ahi e sopite ho. Um soh kei ahi e. Hijeh hin, tuni kho in Second Thessalonian bung 2, thot 2-na, bung 1-na. Second Thessalonica mite henga, Thessalonica mite henga Paul lekhathot anina. Asei ha, asei suena. Second Thessalonian chapter 1. English pao hin nom jadi dan hi. Bible choi hon hin ve uvo. Themcha khat chu hin sei chian ding kicheh sel ding ahitai Pathen in. Eiho dinga purpose anei pa hi. Thessalonica mite henga Paul lekhathot anina. Ipi jeh a nivei athot ham, ahena um uvam? Ahena um uvam o sopite ho? Thessalonica te henga Paul in khatvei athot jou a chu niveina. Ahe um le prize kapeh ding ahi. Bible sim phat jongle, background het ngai e. Imo sim sim ahile. Ihet ji jat kihe ji lou ahi o. Ipi jeh a thot ham tile, Thessalonica thot khatna chu Jesu Christa hung kit ding thu asei ahile, mipi ho chun kidang asah behseh uva na, Thessalonica thot khatna bung 4 chang 16-na khu sim leu chun. Amasa tah a Pathen, a-ogin toh avantil te toh hung ding. Mitheng ho ladoh dinga. Hiche thu chu asei ahile, lungdong uva, question tampi kidong uva, ana kihou boi phat uva chu, aman chulai a hi, aniveina, hilchetna athot ahi. Chulai a, asei chu ipi ham atile, Thessalonica te hi tahsa, natahsan u seithei lou hela akhantou jeh le, nabonchauva khat le khat kingailutna apun jeh in, keihon nangho jal in Pathen kathangvah uve, atiu ahi na. Tuni kho in chulai a hung theilou, online a jao mun chom chom a um Pathen vilna hethem le tahsan ho thusei hi chu nahethem uva. Navang apha uve, nangho chulai vangam natep kha uve, najah kha uva, asei jiu vam? Na, eiotchat dan u chu na. Eiotchat dan dan u chu, chu hi e. Hijeh a hi, ikingailut uva, chua lungkhat tah Pathen ihoupau hi, aseina hi e. Paul in jong Thessalonica te chu chutia um jeh uva chu apachatna thu asei ahi. Anina chu ipi ham tia ahile, Pathen dihtah chun nabol genthei teu chu kitup chet a thohgimna apeh ding ahi. Nahethem uva future tense a sei chu. Nabol gim teu ati le, eiho dinga relevant chilai khanga jong chu Abolgim te, Thessalonica te chu mi abolgim um uva. Tulai jong eiho bolgim chang ihiuve. Pathen in thohgimna apeh ding ahi e, phasah apeh apeh tai, apeh be nalai ding ahi eiho dinga. Hiche hi vana kona Pakai Jesu avantil, chi Pathen na ngai uvo sopite ho. Hiche hi vana kona Pakai Jesu avantil thanei tahte toh ahung kiphondoh teng Pathen in nangho hi nathohgimna jouseuva kona keiho puma eilhadoh diu. Meikou deu Jesu a pat a Pathen heloute le i Pakaiu Jesu kipana thupha joplou jouse chunga phu alah ding ahi. Nahethem uva chulai hi Pakai Jesu avantil thanei tahte toh ahung kiphon tengle. Chulai hi hung kiphong hi koima dang hilou chu, Pakai Jesu hi chu, nahethem uva. Na, cross a kathi a, nangho dinga kathohgim ding jong hena sasa kahung e ati ji chu la Pathen lhagao chun. Chuchu Pakai Jesu hilou ham? Ama hung ding kiphong a, ahung sei masa ji chu koi ham? Gabriel vantil. Na, avantil te toh hung kiphong ding. Abana la, vantil hattah atile Michael vantil hi kit. Na, chulai a Paul in ahetlou khat um chu. Nahethem uva. Paul in asei chu second coming, Jesu Christa hung sei ding chu asei vanga chu. Chulai thu hi aman kipelou hi chu Pathen hetsah lou chu. Ipi jeh a hetlou ham nahet uva? Nahet uvam? Ipi jeh a hetlou ham itile, Pathen in koima nachung uva kathilbol hi koima nam kahetsah poi. Kamasei lou, vannoi kapeh lekhabu a jong kisun lou ahi ti chu. Pathen loupi hen. Iti ba het ding Paul in. Na, Pathen in akisel gu thil hi chu la. Koi ho bou in ahe ti am? Van mite bou in, nam khat kalhendoh in, nam khat kavil ding chu, van mite bou in ahe in, koi nam ahi ding jong ahepouve. Na, tun vang, nangho nam nahiu ahe tauvin, nahin kipapi uvin, nahin notcha uve ti chu. Gillou ham na le. Achuti ahile, ihet diu chu, hiche tabang Pathen Jesu Christa ama le avantil te le hattah avantil ho toh ahung kiphondoh tengle ipi soh ding ham? Namelmateu chunga, nagimna jouse koma, namelmateu chunga phu alah ding ahi ati chu. Na, Pathen in phu lah ding anei e, antoh nalai ding ahi e. Amaho talent mat ding chu tonsot a thoh ding. Tonsot a thoh ding. Vangam lut talou ding. Pakai angsung le aloupina thanei tah a kona tolmang hel ding ahiuve. Amaho jouse chu Pakai angsunga kona kitolmang ding hi chu. Michael vantil chu November, nikum 2023, 19 November a airport chunga kilah a chu a message chu ipi ham tile, nagalmiteu jong kasemsa hi, kalungset e ahivangin, kangailutna hepouvin, kadou mama bol uvin, eisulunghang deh jeng uve ti warning vetsahna kaga musah ahi ti chu Pathen pan. Hijeh a hi Pathen in chulai a asei in manthahna alhutsah ding, talent amatsah ding, meikou deu Jesu a pat a Pathen heloute chu Pathen abolgim ding ahi e. Na, tu Sunday jong chun kasei tan, Los Angeles khopi a khopi chu meikat in ahal chai jeng hi chu. Hiche chu mun dang a jong aman thei ahi, Pathen in eiho dinga, kei kaum nai, keiman kahe nai, bol ding kahe nai ti vetsahna na, gam dang a thilsoh jong naheuve, chulai mama hung sei chu la. Achuti ahile, Pathen lung ito uva le hiche ho chu eiho khel a amanchah ding thil hi hetna ahi. Chuteng le Pastor Titus kiti khat, Air Force pilot ahin, ama hi kaloipa pastor missionary tua Jharkhand a South India ho ahin. Pathen thu hegil tah ahin, kakijamat jing uvin. Aman Imphal, May 5, 2024 ningkum a gel ahung khit a chu, ipi dang asei am, ei phone a. Pathen in naumpi uve, Pathen in phuba la a, nam khat akithopi ding phat teng le, gel hi aman masat pen ji ahi ti chu. Gel chang namu chu Pathen a kon ahi ti chu. Hiche chu a proof le Pathen in nadinpi uva gal nasat u vet proof na ahi ti jeng ahi chu. Hiche sei chai pan pan a chu, May 29, 28 a chu, tuin achup kit phai a kum 10 val ana um ama chun ahet ahi thil chi dan hi. Na, hijeh a chu sopite ho lungneo pou hite, ibol phau ve, Pathen eidinpi uve. PR um hen kasei in President rule hi another fail attempt ahi bouve, lungneo pou hite. Pathen in eikigeldoh na ding uva hitia hi, eisugim nalai diu ahi. Ipom pom teng ule tua kisei meikong ho jouse jong ahin man ding ahi sopite ho. Hichea hin i Pathen uvin akouna chu na ngai diu ahi. I kouna chu athupi pen ahitai. Hichea hin i Pathen uvin akouna toh kitoh a nasan uva, thilpha ding nadei jouseu le tahsan vanga natoh chu athahat a amolso soh kei din, tanglou helin nangho kataopeh jing uve. Athupi pen chu Pathen in akouna toh kitoh a nasan uva. Na, Pathen kouna ahi ti chu na. Tua hi masanga ana demdem ho loi in jong asei ta chu. Chuvang hi question adoh ta chu. Lekha kasut jiji chun lekha sun them eimi ho lah jong phasah piu min. Tu lang lang hin lekha sun abula chilai deh na sun hon jong eiho support na lekha sun ni le thum o kahe tai. Question hin dong khat chun tunai cha in jong, Pathen in eikouna mong mong hinam ti question ahin doh a. Asut a article khat ahin sut kit ta chu. Aman chilai kihet mosah chu. Adang khat pa in jong chilai in adem a group dang a kakinelpi pa jong chun, chilai hi vang Pathen vilna mong mong ahi tia chu jan hi dunga lekha khat ahin sut kit a. Article khat kei eithot kit ahi. Na. Ajeh chu Pathen in eikounau mong mong ahiuve, ti hiuve, ahivanga step khat avat nalai e. Hoipu Hejang jong kaseipeh chu. A theory jouse chu dih soh kei, Pathen in eivilnau. Ajeh purpose, ama jong Pathen mangcha dinga koudoh dan akihet, ahivanga athusei jouse chu chilai a guilhung soh kei ahi. Hijeh chun lekhabu jong present kabol in, jan hi jong kakihol lhon in. Hijeh a hin, Pathen in asei jouse hi, chivah a guilhung soh kei in, a plan jouse chilai a kisun ahi e. Hiche hi Pathen in eipeh uvin, maban i lolhinna ding jong chivah kisun ahi. Hijeh a hi Pathen kouna ahitai tile, chivah Bible a Paul in asei chu ipi ham. Akouna toh kitoh a nasan uva, thilpha nadei jouseu tahsan vanga taona namuna diuvin, kahin taopeh uve ti hi. Akitoh chilai san u ngai hi. Na, thilpha jong chu inop nop a bol theina chu. Chapa ni thusim a kisei in, khat pan, lou kon dinga apa sol le, hepa, chi nge tina chi poi. Khat pan, hepa kei lou kon pong e tina chi. Na, khat pa chun apa kisuh lunglhai sah, khat pa jong asuh lunglhai sah. Kon nge chi pa chun, he nge ti jeh a apa lunglhai va kon deh lou chu. Khat pan hepa kache lou ding ahi tia ahile, lunghang apa ahivanga khonunga kiphalam a lou gakon a, apa kipah thotho. Ahivanga kache ding ahi ti toh, ache kop le chun thupi pen ding ahi chu. Hijeh a hi thilpha ibol soh kei uve jongle Pathen in chilai mun a eikounau hi ihet them uva ipom teng ule, ijakai ahin bol ding. Ahile ipi bol a hiche gal hi um am iti ahile, Pakai Jesu Christa lungset dungjuiya nangho jal a i Pakai Jesu min choi ana umna aum a, nangho ama sang a sunga na umna diu deina a thil jouse asoh ahi. Pathen in alopi kiphonna dinga tuni kho a thil jouse asoh ahi. Egypt gam a Israel te apuidoh a jong chu Moses koma Pharaoh gaseipeh in lang, nang kasuhgim jeh a vannoi in kei tobang Pathen dang umlou ahi ti ahin het diu ahi ti gaseipeh tan tia last warning a thu gaseipeh a. Chua kona chu achapateu ahin tha phat a, anop ada a ahin soldoh a, chamlhat amu ahiuve. Ima jouse hi tuchung gal toh kitoh hi Pathen in eiho dinga road map to success hi Pathen in chua eisutsah uva eikoikhom sah u ahi. Kei sut ahipoi, author neiti tahih un kati hi, kei compiler kahi bouve na, athil umdan chu. Lekhabu sut dungjuiya chu author kisei chu in, kasei sei jeng in Pathen loupina dinga kibol ahi bouve. Chua thuchang ho hi Pathen a kon ngen ahi. Nampi khangtou te tiuva ahile, gal jou utin, lolhing loi loi te tiule, isim soh kei ding u. Hiche hi, tuchunga hi 1000 copies, fourth edition ahile, first edition a pat a chu. Chutoh kilhon a hi, copy hi 3800 kiprint doh tina ahitan, edition jouse hi PDF phone a kichoi a vet thei dingin jong PDF a kibol in, mun jouse a kithot tai. Ahelou i um tapouve sopite ho, jui ding bou vat tai. Pathen homework eipeuvin, nagam suchung sutheng uvin, kingailu uvin. Chua kona chu nana mu katundoh ding ahi. Homework simple eiphatna ding ngen ahi e. Setna mong mong le hahsa ding jong khatcha seipoi. Hiche hi sopite ho, hiche hi ijole ikichoh thei uva, phattheiboh ichanna ding uvin, Pastor Lamcha in Pathen henga taona eimanpeh intin, chulai jong maicham kahin koi in. Chuchu kei phat chaina hitahen. Pastor Pu, please. Ani ding ding. Oh. Kipa umin. Edition ali channa ahitan. Akhatvei channa a patna chu ali channa hung lhung ahitan. Hiche ho jouse chu kei hin aboncha in ama hin eina present jingin kei jong thei kham kham in asim thei thei kasimsah in min tamtah in phatchomna anei in. Kei jengin jong jingkah seh le kasim in ahile Pathen ochang te ho hi akija ahile tick mark bol ding iti ahile boncha kei a tick mark bol lou ding umlou. Paul lhai jeng di dan a um phat in. Yes, yes. Hiti chun ka ve ji in. Hiti chun jingkah seh le ka sim ahi in. Mi tampi in i phatchompi diu ka gingcha in, a thu Pathen in eihoupi nau tahsan jouse hin, Doctor Hegin in anatoh thilbol, Pathen in apeh, talent apeh, atohkhompi ding ho toh kithukhom a, hitabang chun na ahung toh ahi in. Hiche ho jouse hi Pathen in ahung manchah to peh ding i kinem un. Amin phatpi in, amin chepi in, mi tamtah in jong Pathen amu be nan anei in. Pathen thupeh tahsan lou te ho jouse hin, kiveina, ahilou le minsetna, oimona, demna aum uvin. Hitabang chu ahin, eiho tahsan te a ding hin, i kipa nau le i lungmon nau khat ahi ti hi kichen tah in mu thei in aum in. Hichun hiche edition alina chan hi Pathen in suthei dinga akoi a, sun le jan a aboipi, imu man lou khop a aboipi, office a kaina ding toh aboipi ding thil tampi um lai in Pathen thupeh hi hoitah a anit jal in, thi tuni khu hin thensona khat hung nei tin Bible chang mun khat hung sim inge. Ajeh chu Pakai thusei adih jing jing in, anatoh jong abonchan akitahna neitah a kibol jing ahi. Pakai in thil dih le thu adih akitan bou, angailun leiset jeng jong hi Pakai lungset long lou dimset ahi. Psalm number 33 chang 4 chang 5na i sim u Pathen in phatthei eiboh intin. Hiche hi asim jouse Pathen hetbena le simthat nopna le lunglutna le pengthah lou ten pengthahna, lhagao lang tahsan thei lou ten tahsanna, huhhingna nei lou ten huhhing achan theina diu le hiche atong apa, atong athampa ngei jong Pathen loupina amuna le Pathen kithopina achanna ho, Pathen in chihna thepna apeh ho hi hoitah a manchah jal a edition li chan gei hung sun thei dinga akoi jal in, hiche hi edition lina hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min keima Pastor Lamcha in ka thenson e. Amen. Taona hung nei kate. Lungset them ijakai bolthei hatchungnung ka Pathen. Aumlou lai umsa umlai subei thei nangma na um jing e, nei kithopi jing ui, nei veng jing ui, nei dinpi jing ui, nei tohpi jing ui ti ka mu jal in na kom kipa thu kan sei nahi. Tun jong Pakai Doctor Hegin nangman na mangcha na manchah dungjui in edition akhatna pat ali chan gei boipi in sun le jan in imu thei lou, imu man lou khop in aboipi na ho hi nangman na mangcha in tuni khun jong ali vei channa simdoh thei ding le sodoh thei ding la koi jal in jong na kom kipa thu kan sei nahi. Pakai hiche ngei hi asim nom tampi um in ka nam pumpiu bana midang dang in jong ka melmaten jong vannoi pumpi mi jousen jong sim thei dingin gonin aum tan. Hiche hi Pakai tuhin Bible tobanga busa ahi naipon bu paset nalai ahin. Hiche nangman nei houpi nau hi nei houpi jing ding ahile satah a ahung tohdoh thei ding nangman kithopi panpi din jong ka taopeh kit in ahi. Nangma ka mu nau le nangma ka hetdoh na diuvin hiche keiman ka he nai ti lekhabu edition li channa hi nangman phatthei boh in lang, nangman che kisim achena chana na loupi phondohna hi jing theina dingin nangman phatthei boh din hatchungnung Nazareth Jesu Christa mina kahung lhan in ahi. Amen. Khut beng ute. Kakipah e.